Sebuah peristiwa badai angin yang sangat kencang telah menerjang salah satu kawasan di Kabupaten Luwu, Provinsi Sulawesi Selatan. Peristiwa ini terjadi tepatnya di Desa Togo, Kecamatan Wasuponda, Kabupaten Luwu Timur, pada hari Kamis tanggal 5 Januari tahun 2022 sekitar pukul 4 sore waktu Indonesia Barat. Badai. Rusak. Rusak. Dalam video memperlihatkan, kencangnya angin membuat sejumlah bangunan hingga pohon-pohon di kawasan sekitar mendapatkan hantaman dahsyat, sehingga beberapa di antaranya harus rusak dan tumbang karena tak mampu menahan terpaan angin. Warga sekitar yang melihat kejadian itu pun sontak dibikin panik dan histeris kala menyaksikan angin yang seakan-akan mengamuk tersebut. Astaga. Menurut keterangan tim Batara Rescue yang berada di lokasi kejadian, akibat peristiwa ini tak sedikit atap rumah warga yang porak-poranda akibat hempasan angin. Selain itu, terdapat pula sejumlah pohon tumbang yang menimpa rumah warga. Bahkan di satu titik, tepatnya di Desa Wasuponda, Kecamatan Wasuponda, satu unit truk tampak ringsek akibat tertimpa pohon tumbang. Pemilik truk mengatakan, kalau anginnya sangat kencang sehingga membuat pohon mangga yang berada di rumahnya di Jalan Cendrawasih Desa Wasuponda rebah dan menimpa mobil truknya yang terparkir di halaman. Beruntungnya dalam kejadian ini tak sampai memakan korban jiwa atau korban luka-luka. Hanya saja kerugian material dinilai cukup tinggi karena beberapa bangunan yang rusak. Sementara itu pihak berwenang masih terus menghimbau agar masyarakat terus meningkatkan kewaspadaan serta kesiapsiagaan mengingat cuaca ekstrim masih kerap melanda di sejumlah kawasan. Allahu Akbar. Astaga.